Hercules! Tinapalabas, maragsakan ni Reyna Mangmangkik, gapu tatulungan ti Ari ti Kinadakas, ket maipaaykan kwa na tinangisit nga espada, nulaket tagtungpal iti amin akayat na. Iti sabali a bangir, nakagtengmetan da Hercules ken Nympha iti lubong dagiti tao. Ngem mas daaw ni Hercules, idi nasang petanda nga agkabawan nila kay Herman. Maasyan ni Hercules iti lakay. Ita gagayem, denggan yu tituloy iti makalawas a serye tayo anapauluan. Idi nagkabaw nila kay Herman. Dito'y drama tayo, Hercules! Jakla ko man pinanawan ni Apong Herman, Nympha. Inkuyog ko la ko man iti lubong ti Encantasia. Hercules! Maasyanak at talagan kan kwa na. Nakaturog pa yan. Didak tanawan. Oh. Pangasyaw. Didak panawan. Ala! Ang tagtagainap ni Apong Herman. Di kayo madayaw. Agsubli kayo. Nakakaasimot ni Apong Herman. Maasyanak at talagan. Oh. Apay, Nympha. Apay yun. Nakaisamatan ni Apong Herman. Oh. Apay anak ko naman anatayin ni Apong Herman. Nakaunat matanda giti saka na. Kan, imparabaw na dagiti ima na iti barukong na. Sika at talaga, Nympha. Kasta at talaga numaturog ni Apong Herman. Aya? Wan. Saan pa'y anatay ni Apong Herman? Kaasimot. Naturugan. Nga unay saan pa'y anadanon terabi. Hercules! Apay, Rabiin! Ngam saan samatan nga agriring niya Apong Herman. anya? Ala! Nabatibat samatan. Agriing tulatan ni Apong Herman. Nabannog lang amin. Isuanar na kan iti turog. Anya lang ang tinar-aramid na. Idi awan ka ditoy. Day tamot ti pampanunutak, Nympha. Kasano lang ang tipanangan na. Nakasaritak itay ni Tata Dugan. Isukano ti mangmangtad iti kanan na. Ay! Nagsingpat gayam ni Tata Dugan. Wan, Nympha. Imbaglakit din. Taada ni Tata Dugan. Sapay la kuma. Tagsublimat lang tilagip ni Apong Herman. Hercules! Apay, Nympha. Mapukpukaw ni Apong Herman. Anya? Awan iti silid na. Nagsapamot tan arimwar ni Apong Herman. Sa pulanta ni Apong Herman. Napanan naman nga tan. Sa paglutlutuak iti kanan tayo. Ay, ang mga lumapan manan agkamat iti bakot. Saan mat siguro, Nympha? Madanaganak Hercules. Siyak langan timang sapul ka ni Apong Herman. Bantayam langan day talutlutuam. Uwan, Nympha. Sikapay laang ti makaam mo amang sapol ken ni Apong Herman. Ala, saan adito'y ti balayo, Tata Herman? Anya teraramidem dito'y balay ko, babae. Saan nyo abalay daytoy, Tata Herman? Balay mi. Anya balay mi asasawam, balay ko dito. Agkabaw kan, Tata.
Di mo na mo ti ayan ti balay mo. Basta dito iti balay ko. Pumanaw ka. Ala, itulod ka langan iti balay yo, Tata Herman. Dito'y nga rod ti balay ko. Apay aya nga itulod na. Ay, mabit laang tay nakayaban ni Hercules nga apom. Tay so ti mangyawid kan ka, Tata Herman. Hercules! Nakita ko ni Apong Herman! Sa dino ti ayan na. Iti balay ti karuba yung. Ha? Anyat aramiden na ijay. Ipagarup na nga ijay ti balay na. Ha? Ay sus. Nakaron ti kabaw ni Apong Herman. Agturong dito yan di agnagan iti Verna. Ni Manang Verna. Wan, Hercules! Sabtaklaan ni Manang Verna. Sigurado aparikot ti naramid ni Apong Herman ijay balayda. Aday di balay mi ni Tata Herman, Hercules. Di na kayat ti agawid. Ha? Ay sus. Anya ka din day ito yung aramiden ni Apong Herman. Kababain. Agkabaw nga minan ni Tata Herman, Hercules. Nakaron ti kinakabaw na. Di nakpayin mailasin, Manang Verna. Ingkaiyawid ni apong mo, Hercules. Uwan, Manang Verna. Allah! Inibus na mo't amin ang amakan dito lamisaan. Nagimas. Ay, nabsuga. Ay sos. Ay, apay nga akinan mo amin amakmakan dito ay ang Manang Verna, Apong Herman. Ha? Asino kayaw? Anya tararamidin nyo dito balay ko? Siyak ni Hercules, Apong. Saan da ka din ang malagit pay? Di ka mamaw, pangit. Ha? Ha? Pangit kunam kanyak, Apong Herman? Allah, awanon ti kanon minumadamdama. Di ka madanagan, Manang Verna. So kataktikin nan ni Apong ko. Dito iti balay mo, Apong Herman. Ha? Apay, dua ka diti balay ko? May salaeng, Apong. Dito'y atalaga ti balay ta. Ha? Anya balay ta sasawam si ka, pangit. Gaputa siyak ti Apom, Apong Herman. At dapay kadwak Ha? Kadwak ni Nimfa. Nimfa? Una, Apong. Di nakam ka di malagipan? Nimfa. Nimfa. Lagipem, Apong. Da kami ti pamilyam. Ha? Adaya pamilyak. Adda, Apong. Da kami ken ni Nimfa. Taimbilang tayo umaten a kapamilya ni Nimfa. Awagan dak iti Hercules. Tasyak ti Apom. Hercules. Kanimfangit. Ha? Nimfa laeng, Apong. Ha? Ay. Siyak ni Hercules. Ti apuyo. Talagang awan ti malagip ka. Ala, agsangit ka matan, Apong. Anya ka din ti mapaspasamag kanyak. Apayasan kayo malagip. Hercules! Apay, Nimfa. Ni Apong Herman! Apay ni Apong Herman. Ay, nakatugaw ngagmay-may sa ijay sirok ti dakkel akayo. Dayjay Adda iti ayan ti sigud apang ipagpagudan kenisat nipan. Ay, nakakaasimat ti langana. Uwan nga rod, Nimfa. Adda ka ti maramidam. Tapno agsubli iti sigod ni Apong Herman. Lakayan ni Apong Herman. Talaga siguro nga agkabawan. Nagbiit mo to na nagkabaw ni Apong Herman. Nalabos siguro ti panagpampanunot na. Isu aman ang lilipatan ni Apong Herman.
Apay, Nimpa. Awan manan ni Apong Herman. Ha? Sa dino man ang tinapanan na. Diyak mo At dala ang itay ditoy. Nalabit anapan man ang nakikaroba. Ay, sus! Nagrigat gayam nga awiran tilakay. Huwag nga rod, Nimpa. Itala ang akastoy ni Apong Herman. Inta sa pulan ni Apong Herman. Hercules! Ricky, nakitam ka din ni Apong ko? Ha? Ay, jakmat nakita, Hercules. Apay aya? Itay pa'y asap sa pulag. Jakmot tanam mo tinapanan na. Ay, amangan no na pa di ije karayan. Ha? Anya nga iti aramidan na ije karayan. Ije mo ti papapanan na no daduma. Sige, mapanak ije karayan, Ricky. Inakitaan ni Apong ka Herman. Apong Herman! Sa dino ti ayan mo! Apong Herman! Apong! Napanangatan ni Apong Herman. Jak mo, Nimpa. Amangan no saan dito'y tinapanan na. Dito'y kanumot ti papapanan na no daduma, kuna ni Ricky. Nasursurtan ti karayan. Ngam saan talataan nakita ni Apong Herman. Huwag nga rod, Nimpa. Ay, madanhaganak pa yan. Di mo ka di marik na ti presensya na. Saan? Dagiti laang addapan nakabalin na, ti mariknak ti presensya na. Wen gayam anya. Basta, sa pulan talatan ni Apong Herman, at dalaang dito'y dayjay. Itay pa'y asap sa pulom ni Herman Hercules. Una na, Sofeng. Nakita yung ka din ni Apong ko? Saan? Diyak nakit-kita. Sa dino nga tan tinapanan ni Apong Herman. Nagkapuka ka din, ije karayan. Una na. Ngamjak nakita ni Apong ko. Imbaglakit din tasimangpet ka ni Hercules. Adan mga iwan kin ni Herman. Nana, Sofeng. Kumpurme iti pagturturungan ni Herman. Saan mimot nga amot aramidan may nilaang dugan ti kaslapat-patyan na. Anya? Wano, napan ijay balay dadugan. Ay ingkaman kit di kitaan. Amangan no napan nga agpayso ijay balay dadugan. Sige, Nana Sofeng. Inakitaan ni Apong ko ijay. Awan mo dito'y balay ni Tata Dugan ni Apong Herman. Nimpa. Sa dino nga tan tinapanan ni Apong Herman. Kalaat-latan ang nagpukaw. Saan pa'y anangan ni Apong Herman? Sigurado mabisinan dayjay. Lakit di Agsublitan ijay balay, Nimpa. Aginanatamutan. Saan ta ka din nga ituloy asapulan ni Apong Herman? Ituloy ta inton madamdama. Mangantapay. Mabisihin akon. Sige, Hercules. Mangankan, Hercules. Kunakman no mabisin ka. Mabisinak itay. Ngam kalaat mo tan ang nagbaliw tiriknak. Anya ti mariknam. Nimpa. Asi ti mariknak. Hercules. Maasyanak atalagan ka ni Apong Herman. Hercules. Jakla ko man pinanawan ni Apong ko. Hercules. Jak kaya't nga agbalinan akabaw ni Apong Herman. Nagsalagisag alakay. Ngam nagbalin itan ama naglilipat.
Apay nga agro nga ab ka, Nimpa. Makapasangit ti bagbagam, Hercules! Anya? Nagsakit ti barukong ko, Hercules! Nagsakit talaga! Nimpa! Uy, Nimpa! Apay, Hercules! Overacting kamat nga agsangit. Padpadasak laang mat Te, agdrama! anya? Mabuybuyak ngamin dagiti drama iti YouTube. Naglalaing agsangit. Sika talaga, Nimpa. Hercules, anya nga ta, no itugot mo laangan ni Apong Herman, ijay lubong ti Encantasia. Saan mabalin, Nimpa? Apay asaan ang mabalin? Adupay ti misyon ko dito'y lubong mi atat tao. Pudno tinangag mo, Nimpa. Kaya't ko ti tumulong ka dagiti tattao, nga awan baal da amang laban iti dakas. Hercules, Kas kumaitay. Adda na si putak nga agtatakaw. Ha, apay, Nimpa. Kaya't ko ti agsubli iti lugar, ang nakakitaan ta kadagiti talo a lalaki, ang mapagduadwaan ti langada. ngam mangan kapay Sige, Angam, kasanod ni Apong Herman. agawid tulatan ni Apong Herman. Sigurado ka? Wen. Patsyak nga agawid matlaang ni Apong Herman. At dalan na panan na siguro. Ala, mangan ka nga rudan. Kalpasan na, mapanta, iti bagbagam. Anyapay, dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, tituloy ti makalawas a serye tayo a napauluan. Idi agkabaw nila kay Herman. Dito'y drama tayo, Hercules. Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyiser. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Hercules! Agyaman kami, itingkay panagdengeg.